Le 17 desam pou reflesi e donn enn koreksion sa gouvernman la. Mintnan, mo pou ena plezir pas enn kamarad, enn kamarad ki ou kone, ti ansien minis di travay, sef de fil bann parlimanter travayis, e enn kamarad ki ena kouraz, enn kamarad ki pa kile, malgre ki sa gouvernman la, li met presion lor li. Li pa kile, li ena kouraz, e nou deryer li, kamarad Shakeel Mohamed. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. Alala. To ti krwar mo'nn fini. Les sant enn tipe, wi. Letan ou pe get, ou pe prezante, li pe ale, tel dimoun ansien, tel dimoun ansien. Ou pe get mem, mo dir ki sa prezan, mo ekout ansien, ekout la. Enn ansien zenn, nou ki fer sa, hein? Mo pe reflesi enn zafer, taler la, ansam, nou tou pe asize dan parlman, ou get enn kout la, get Rites, Osman ek Ezra, mo dir nou tou met liniform, simiz blan, nou vini zordi. Me anvin, met to simiz blan, to pe vinn ar nou biento, papa. Manke garde, ala nou sinkiem dan parlman. Enn zafer ki zot bizin kone. Letan eleksion fini, an desam 2014, letan zordi mo pe get enn papie, enn papie ki montre mwa ki le 31 desam 2014, le 31 desam 2014, bann aksion dan Bramer Bank pe vande enorm. Enn sel kout, ou trouv enn ta aksion pe vande, e kisannla ki pe detrir sa labank la apartir 31 desam 2014, se gouvernman Jugnauth. Seki mo pou rakont ou zordi, li neseser ki ou pran kont e ki ou rapel li. An zanvie 2015, Roshi Bhadain lor enn balkon Government House. Li pe deboute, pe fim enn sigaret apre lot sigaret. Rise, rise, ponpe enn sigaret la. Li vinn ar mwa, li dir mwa, "Ey, twa, twa." Mo dir, "Ki mwa, mwa?" Li dir mwa, "Twa, ey, ek to Ramgoolam, ek to Dawood Rawat la, zot gagn beze ar mwa divan." Mo dir, "Ki, fek eleksion fek termine, Ramgoolam, Dawood Rawat, mwa, nou pou gagn beze?" Mo pa pe konpran ki li pe rod dir mwa. E enn ti moman apre, kelke semenn apre, mo retrouv mwa an Afrik di Sid. Mo gagn enn call telefonn lor mo portab. Mo an Afrik di Sid. Mo get mo nimero telefonn, mo get telefonn, mo trouve enn call sorti Langleter. Mo reponn telefonn la, mo tann enn lavwa bien feb pe koz ar mwa. Lor sa telefonn la, dimoun la dir mwa, "Assalamu alaikum." Mo dir, "Wa alaikum salam, ki parl?" Li dir mwa, "Mwa, it's me, Dawood." Dan mo leker, mo dir, "Ki Dawood pe rod mwa isi?" Li dir mwa, "Mwa, it's me, Dawood Rawat." Lerla li dir mwa, "Kot to ete?" Mo dir li, "Mo Lafrik di Sid." Li dir mwa, "Dan Moris, ena enn dimoun antet ki apel Roshi Bhadain e deziem ki apel Lutchmeenaraidoo, ansam pe fors li sign enn papie vann so konpagni, tou seki li ena pou 1 roupi. E anmemtan, pe dir li, si ou napa sign sa papie la, si ou napa donn nou tou seki ou ena pou 1 roupi, nou pou ferm ou bann zanfan, nou pou fou zot dan kaso." Lor telefonn, sa dimoun la dir mwa, "Ed mwa. Ed mo bann zanfan. Ena enn gouvernman ki pe rod ferm mo de tifi, pe rod met zot dan kaso, e pe dir mwa donn tou, pe pa fer nanye Shakeel, donn zot tou. Me omwin napa ferm mo zanfan. Pou lavi mo zanfan, pou liberte mo zanfan, donn tou seki mo ena, pa fer nanye. Kanmem mo lavi ale, pa fer nanye, me sov mo zanfan." Sa se reaksion enn papa. Parey kouma ou ti pou reazir si dimoun ti pou fer sa ar ou zanfan. Si dimoun ti fer ar ou ti zanfan, ou ti pou donn ou lavi, parski ou la, antan ki enn paran ki Bondie inn kree pou vinn defann lintere ou zanfan. Me Roshi Bhadain, Lutchmeenaraidoo, Anirudh Jugnauth, Pravind Jugnauth, kabine ministeriel, Collendavelloo, tou ansam. Kouma dir vanpir, disan pe koule depi dan ledan, pe rod mord sa lavenn la, pou sous sa disan rawat la, bes so larzan, menase, kouto anba lagorz, ferm zanfan. E kot sa zistwar la koumanse, bann frer, bann ser? Rapel, sa zistwar la koumanse kan MMM ti ena so komision finans ki ti prezide par Lutchmeenaraidoo. Ti pe prezide, ti pe fer enn plan pou ferm BAI. MMM, so lame dan fermtir BAI ek pert larzan. MSM, so lame, so lekor nek ladan. Roshi Bhadain, le gran koupab. Xavier Duval pa'nn dir nanye, pa'nn lev enn ledwa, pa'nn bouze ditou letan BAI pe ferme. Ou kone, Xavier Duval zwenn de zanfan rawat dan enn maryaz, apre ki'nn ferm zot, letan zot large. Bann la vire, zot get li, zot dir, "Xavier, nou'nn ferme koumsa mem, san nanye, akoz dominer, akoz vanzans." Xavier dir zot, "Tann bien, politik sa pou pase." Ala Xavier Duval so repons. Aster la, pe vinn deklar kouma dir, pli bon ki sa pena. Dimoun inn ferme. Ena dimoun dan zafer BAI inn perdi lavi. Ena leker inn arete. Ena lamor inn kit lakaz inn ale. Lanterman inn kit lakaz inn ale. Akoz seki Bhadain, Xavier, Jugnauth inn fer, gouvernman Lepep ki'nn fer. E zordi, ou ena devan ou enn responsabilite pou pran. Ki ou pou fer? Ou ena swa, swa ou pa fer nanye. Lerla, dan lavenir, ou zanfan pou get ou, pou dir ou, ki ou finn fer kan ou ti kapav fer? Lerla, reponn zanfan la, dir li, mo pa fer nanye. Kiski ou'nn res lakaz le 17, kan ou ti kapav korize? Reponn lavenir e dir sa bann zanfan la, eski ou finn pran responsabilite? E zordi, pou bann kamarad ki la, les mo poz enn kestion Anirudh Jugnauth, e mo ti a kontan bann manm de lapres poz li sa kestion la. Galoup deryer li, pa pou pran bel zefor pou galoup deryer li, pa pou al lwin. Ale mem. E ou kone dan parlman, li ena enn zafer koumsa mem la. Bondie kone, swa pou apiye, swa pou tini, Bondie kone kifer li ena sa, pa pou bare. Ah. Dimann li enn sel zafer. Konbien fwa an 2014 to finn zwenn Dawood Rawat dan so lakaz Floréal? Poz li kestion la. Konbien fwa twa, ar Showkat Soodhun, ansam finn ale, desann dan loto, inn rant dan so biro, inn asize, inn koz ar li, inn riye? Kifer? To ti pe anvi gagn bon. Ki bon to ti pe atann? Ki bon? Dimann Jugnauth reponn kestion la. Ou kone, mo papa ti aprann mwa enn zafer letan mo ti vinn avoka, inn gagn 25 bann ane. Zame to poz enn kestion ki to pa konn repons. Repons la mo kone deza. Non selman sa, mo ena anrezistreman tou. Mo kone ki zot inn koze, ki zot pa'nn koze. Mo kone ki zot inn diskite, ki zot pa'nn diskite. Mo kone ki zot inn gagne, ki zot pa'nn gagne. Mo ena prev la, mo ena lanrezistreman la. Me mo anvi kone si Minis Mentor avek so piti pou kapav vinn dir laverite lapres. Marke, garde, sa wikenn la, zot bizin par la, zot bizin pe bat lakol par la, zot bizin pe kouyonn lepep par la. Poz zot kestion, konbien fwa Soodhun, swadizan le ero, demann sa ero la, konbien fwa li finn al gete li osi, inn al get Dawood Rawat, e konbien fwa li finn rakont bann zafer personel de Anirudh Jugnauth dan sa bann konversasion la. Dimande, E lerla, dan nou prosin gran miting pou kor kanpagn, mo pou donn ou repons la. E si bizin, mo pou zwe tep la tou. Mersi boukou. Mersi, kamarad Shakeel. Bann kamarad Belle Rose, Quatre Bornes, eski ou'nn pre pou desann lor lari e fer nou minn terin pous par pous ziska le 17, 6 er tanto? Wi, non? Kamarad, mo pe vini, avan mo'nn vinn isi, mo'nn fer enn letour dan sirkonskripsion. Ena semin mo pase, mo trouv enn foto kandida MMM. Letan mo rant dan lot semin, mo trouv enn lot foto. Me mo arete, mo desann dan mo loto, mo tcheke, mo fer, mo marse. Ena de kalite foto pou mem kandida. Mo pa gagn konpran, enn tipe dan confuse. Ena de foto pou mem kandida MMM. De kalite labiman. E dan enn lari, ou gagn kalite foto, dan enn lot lari, enn lot kalite foto. An 2017, MMM met diferan kalite foto, kot nou pe ale, bay? Hein? Laont mem! Laont! Parti Travayis enn parti nasional. Mwa, mo fier, Thangavel Toda. Parti Travayis, Dokter Navin Ramgoolam, met mwa lemer Vacoas Phoenix. Mo fier, mo dan Parti Travayis, parski enn parti nasional. Bann kamarad, sa tarde, nou pas zot enn kamarad ki apre 2005, ki ti redres lekonomi sa pei la. E bann mezir ekonomik ki ti amene, zordi nou pe profit sa mezir ekonomik la. Nou aplodi for nou kamarad Rama Sithanen. Bann kamarad, La Source, Palma, La Louise, e bann kamarad ki'nn vini depi tou sirkonskripsion Belle Rose, Quatre Bornes, mo dir zot enn gran mersi pou zot prezans. Nou ena ankor 10 zour pou nou amenn kanpagn eleksion ki pou fer dimans le 17. Mo mesaz, se pou enn mesaz bien sinp. Ou ena enn swa extrememan inportan pou fer dan sa eleksion la. Ou ena 40 kandida. Ou bizin swazir kandida ki ou panse demin so parti kapav dan pouvwar pou amenn sanzman e pou remet lekonomi an mars. Zordi, ou'nn trouve, avek zafer State Trading Corporation, se enn cocktail explozif de trwa zafer. Inkonpetans ekonomik, vanzans politik e amaterism administratif. Mo dir bann kamarad, 40 an mo swiv lekonomi Moris. Zame mo'nn trouv enn cocktail d'inkonpetans ekonomik, de vanzans politik e d'amaterism administratif kouma tretman sa dosie la. Taler, bann lezot kamarad pou koz lor la. Ki kapav met an peril, ki kapav met an danze lekonomi nou pei. Parski li konsern non selman bann konsomater, li konsern bann komersan, bann indistriel. Avion, dimoun pa kone. Jet e fuel, se pou avion. Zis parski zot pa konn zer lekonomi. Akoz sa, sa vot ki ou pe al mete la, se enn vot pou lavenir. Se enn vot pou deside dan 1 an edmi, dan 2 an, kisannla ki pou diriz lekonomi sa pei la, kisannla pou diriz politik sa pei la, e kisannla ki pou diriz sa pei la. E akoz sa, mo dir mo bann frer, mo bann ser, dan sa lekol la, sa lekol la enn lekol extrememan inportan, nou tou kone. Ena apepre 8000 votan. Me evidaman, nou lapel, se pou tou sa 42 000 elekter ki ena dan Belle Rose Quatre Bornes la, fer enn swa intelizan, fer enn vot itil, fer enn vot intelizan, fer enn vot stratezik. PMSD inn fini andeor lekours. Ou kone, mo pa konpran nanye dan lekours, bann la dir mwa bookmaker inn aret vande. Mo pa konn sa bann zafer la. Dakor? Badin inn fini plot. Badin inn fini plot. E se sa ki nou dir bann dimoun, e inposib pou PMSD ek Badin gagn eleksion o nivo nasional. Nou tou kone la ki nou ena fami partou dan Moris, nou ena kamarad dan tou le 20 sirkonskripsion. E sel parti, mo pe dir sa partou, sel parti ki kapav fer eli depite dan lenor, dan les, dan lesid, dan lwes, dan nimero 2, dan nimero 3, dan Quatre Bornes, dan Floreal, dan Lakavern Phoenix, se Parti Travayis. Pena lezot parti. Pena lezot parti ki kapav fer sa. Ou pran lexanp 1983, Paul Bérenger prezante kom Premie Minis. E nou tou kone dan Moris, ou ena 10 sirkonskripsion irbenn, ou ena 10 sirkonskripsion riral. Pou gagn eleksion, pou kapav gagn Premie Minis, ou bizin gagn depite e dan lakanpagn, e dan lavil, e dan rezion riral, e dan rezion irbenn. 1983, enn depite MMM pa tire dan lenor, enn depite pa tire dan lesid, enn depite pa tire dan les, enn depite pa tire dan lwes. Dimoun kone? An 1987, 29-1, zis Alan Ganoo ki eli. Akote la, kot nou frer Ezra, depite zordi, Alan Ganoo n'est plus en jeu. An 2005, 28-2. An 2010, mo krwar 29-1 ankor. Akoz sa ki nou pe dir bann kamarad dan La Source, bann kamarad dan Palma, bann kamarad dan Belle Rose, bann kamarad dan Rémy Olivier, bann kamarad dan Sodnac, dan Roche Coote. Sa eleksion la, Arvin Boolell bizin gagne, parski demin pou al diriz pei. Demin pou al diriz pei. E akoz sa, lekip Parti Travayis inn travay, nou koumans dir ki demin Parti Travayis o pouvwar, ki bann kiksoz ki nou pou fer. E nou diskite. E akoz sa, nou fer de trwa propozision. Le rol madam, ki extrememan inportan. Ki rol madam dan politik? Ki rol madam dan lekonomi? Ki rol madam dan lakiltir? Ki rol madam dan biznes? E se pou sa bann propozision ki nou pran. Dokter Ramgoolam, Dokter Boolell, tou bann lezot kamarad, ki pou ena enn minimum de 33% bann madam ki pou poz kandida sou banier Parti Travayis dan prosenn eleksion. Ki pou ena enn minimum de 33% ankor bann madam ki pou minis, ki pou PPS e bann lezot fonksion ki ena dan parlman. E o nivo ekonomik, ki pou ena enn minimum enn tier bann madam ki pou dan bann konsey dadministrasion, dan bann state-owned enterprise, dan bann kor paraetatik e dan bann gran firm prive. Ou bizin ena diversite. Ou bizin servi 50,2 ou 3% de bann dimoun de sa pei la pou kapav kontribie dan lekonomi, pou kapav kontribie dan politik, pou kapav kontribie dan sosiete. Nou pe osi fer enn apel avek bann zenn, pa les Badin kouyonn ou. Ou get violans de Badin lor radio. Ou get sa, ou bizin enn dimoun ki enn gentleman kouma Dokter Arvin Boolell. Ou kapav pa dakor, ou montre ou dezakor, ou montre ou dezakor dan le respe de ladverser, dan le respe de zinstitision. Akoz sa nou dir bann zenn, Parti Travayis pe ouver so laport a bann zenn. E nou pe dir bann zenn, nou kone ki somaz de bann zenn li elve. E nou pe dir bann zenn, ou pou gagn swa enn travay desan, enn formasion profesionel, ou aprann enn metie, oubien ou al lekol, ou al liniversite, oubien ou al enn vocational school, oubien ou gagn enn aprantisaz reminere, oubien ou fer enn ti biznes dan lekonomi, dan finans, dan sosial, dan teknolozi de linformatik, donn ou sans ki ou kapav fer. E nou osi dir ki pou ena 50 poursan bann kandida nouvo ki inkli bann zenn pou kapav kontribie a devlopman de nou pei. Nou osi pran bann angazman lor bann rekritman. Ninport kot ou reste dan sa pei la, ninport ki ou ete, ou bizin gagne dapre ou merit, dapre ou konpetans. E se pou sa ki enn de job, se enn komite parlmanter ki reprezantatif, ki pou swazir sa bann dimoun la. E lor lekonomi, nou kone ki bann peti e mwayenn antrepriz dezavantaze zordi. Si ou enn peti e mwayenn antrepriz, ou bizin pey 15 poursan tax. Si ou fer spekililasion later, ou pa pey tax ditou. Si ou enn ti dimoun ou pe exporte, sipa ou export zanana, export fler, export letsi, ou bizin pey 15 poursan tax. Si ou ena 50 arpan later, ou pe fer morselman, ou fer spekililasion, ou pa pey tax. Si ou enn zenn, ou fek sorti liniversite, oubien ou fek sorti dan lekol de formasion, ou anvi investi dan lateknolozi, ou anvi fer enn incubator, ou anvi fer bann aplikasion, ou pey 15 poursan tax. Si ou fer spekililasion later, ou ena 50 arpan, ou pa pey income tax, ou pa pey tax. Ou enn dimoun ki res dan Lasours, ki res dan Olier, ki res dan Sodnac, ki res dan Plaine Verte, ki res dan Solferino, ou vann enn later, ou bizin pey swa land transfer tax, oubien ou pey registration duties. Si ou ena 50 arpan later, ou vande, ou pa pey ni registration duty, ou pa pey ni land transfer tax. Me se pou sa, ou pa bizin enn gran ekonomis pou konpran ki tou devlopman ki ena, se zis dan spekililasion later. E li bon ki bann kamarad kone, Jugnauth ti dir, sekter manifaktirie, ki enn de bann kolonn vertebral nou lekonomi, ti pou vinn 25 poursan. Kone konbien li la? 14 poursan. Exportasion pe bese. Zone franche manifaktirie pe bese. Tou bann sekter aktivite, kot ena prodiksion, kot ena kreasion lanplwa, tou inn afekte, parski tou kas pe al dan later. Tou kas pe al dan spekililasion fonsier, parski inn tir tou tax lor spekililasion fonsier, olie dimoun investi dan lagro-indistri, olie dimoun investi dan domestic oriented enterprises, olie dimoun investi dan PME, olie dimoun investi dan teknolozi de linformasion e kominikasion, tou dimoun mintnan investi dan later. Selman, mo termine lor la. Si ou enn ti dimoun, ou ena trwa arpan later, ou anvi fer enn ti devlopman, ou bizin pey land conversion tax, ou bizin pey land transfer tax, ou bizin pey registration duties, ou bizin pey morselman tax. Si ou inport bann ekipman, bann plant, bann masinri, ou bizin pey import duties. Si ou gagn profi, ou bizin pey 15 poursan tax. Si ou ena 50, ou pa pey nanye ladan. Se pou sa ki nou dir bann dimoun, ou bizin avoy enn mesaz tre kler le 17. Ou vot Arvin Boolell. Ou kone, mwa, enn tigit diferan, mo dir bann dimoun, mwa, pa get nimero, papa. Parski enn de dimoun pe pase, pe dir koumsa, vot nimero 9, apre met enn lot nimero. Mwa, mo dir bann dimoun, ou nek zis get adrwat. Pou ena enn sel lakle lor biltin la. Ou pa kapav fer erer. Ena enn sel lakle lor biltin la. Ou met enn lakrwa kot sa lakle la, lakaz bwat lindi, Dokter Arvin Boolell pou sinkiem depite Parti Travayis dan parlman. Mersi bann kamarad. Kamarad Rama, mersi. Kamarad Rama fek dir, swar la li kler. Kouma mo dir enn kamarad, pa neseser ou enn aktivis travayis, pa neseser ou enn elekter travayis. Si ou enn vre patriot, ou kontan ou pei, ou bizin enn sel swa, se enn lakrwa kot nou kamarad anvi boule. Kamarad, sa pei la inn anpann. Pei la inn anpann apre 2014. Pei la inn anpann parski kan kamarad Anil Bachoo ti minis infrastriktir, kan Dokter Navin Ramgoolam ti premie minis, sa pei la ti transform sa an enn santie. Mason, kamioner, ti travayer, mason ti pe gagn travay. Azordi, somer, enn madam lor la dir mwa, so misie, kan gouvernman travayis ti la, so misie ti pe travay, zordi li somer, li si li pa pe travay. Kamarad, pei la, ou tousel kapav tir sa apartir le 17 desam. San tarde, kamarad, mo pas zot enn dimoun, enn kamarad ki dan sa sirkonskripsion la, kouma kamarad Rama dir, mo krwar li konn plis sa sirkonskripsion la ki kamarad Rama, sak lari, sak ti kwin, sak fami, sak gran fami, mo krwar linn vizit zot tou. Kamarad Anil Bachoo. Bann kamarad, kan mo ti pe ekout kamarad Shakeel koze, sa osi finn fer mwa rapel zanvie, fevriye 2014. Zot inn pran pouvwar desam, zanvie, fevriye, koumans trap ninport ki dimoun, ninport kisannla ki dan gouvernman, zot koumans trape, zot koumans met andan. E kan koumans met andan, parmi bann arsitek ki ti pe fer sa, ti ena sa sovaz ki apel Roshi Badin. Pena enn meyer, pena enn mo pir, pena enn mo pir ki sa ki mo kapav dir. Ou apel sa enn zenn sa? Samem ki zot pe rod bann zenes rant dan parlman, se sa kalite zenn? Enn bandi notwar, enn boug ki napa manier. Dan ki lemond, dan ki pei demokratik nou trouve, kan enn premie minis perdi eleksion, trap li kouma enn volger kriminel, ris so semiz, amenn li, fer li mont leskalie kazern? Se sa Roshi Badin, se sa Anerood Jugnauth, kamarad. Ou pans azordi, kan mo pans tou sa, pa nek sa mem. Ki zot pa finn fer? Ki kalite sarz zot pa finn mete? Kouma dir, trape seki pe gagne? E sa, enn lot ki ti dan lakavern, lot la la, seki koz tou kalite langaz, napa ena kontrol lor so lalang, li pran enn plezir sadik kan li get tou sa la arive. Me zordi kan to pe peye, kan zordi to pe peye enn par enn, azordi sa pe fer twa ditor, kamarad, kisannla li pa finn trape, pa inn ferme? Nou ansien kandida, linn trape, Pentiah ferme, apre pena kes. Utchanna ferme, so garson ferme, pena kes. Ramnarain, so madam ferme, apre pena kes. Pran Romali avek so madam, lakoz zot inn ekrir dan Facebook ki Soodhun, li dwa Apollo 376 000 roupi. Soodhun ti fini bliye, lapolis trap Romali, so madam, met li andan enn semenn, apre large, napa ena kes. Trap Bheenick, gouverner labank, trap li, met li dan Alcatraz. Li tom malad, finn bizin al Cardiac Center. Sa kalite attacker, sa kalite dominer la. Enn premie minis. Momem, si mo ti pe ris mwa, ti pe amenn mwa, mo'nn sape dernie bout. Mo osi, mo ti pe fini rantre. Enn kamarad Shakeel. Kamarad Shakeel. Met blam lor li, murder papa. Apre pena nanye, manti. Me to pa pou peye, al get to garson zordi, 1 an prizon. La Privy Council to pe fer lapel. Se sa ki apel, ou kone kot li lao, li kapav tarde, me ena lazistis. Aster lao la osi, inn aret tarde, deswit li pe done. Deswit, enn deryer lot pe ale. Al get enn tigit, al gete ki zot pe fer. Enn kiksoz serye mo pe dir zot. Enn kiksoz serye, malediksion lor nou zordi. Al gete, toulezour enn lamor dan nou larout. Toulezour, mo ti minis responsab. Dan nou lepok, lepok Ramgoolam, kouma enn lamor dan larout, minis la bizin demisione. Azordi, personn pa koz demision. E kisannla ki responsab aster la? Rezim Ramgoolam, rezim Ramgoolam ki pas lalwa. Nou ti met speed camera. Nou ti met penalty point. E kan dimoun ti pe proteste, Ramgoolam ti dir, non, nou met lalwa la, Dousman, dousman, nou fer li vinn inpe soup, me la, dimoun bizin konn kondir, bizin konn behave dan larout. E aksidan ti bese. Enn kamarad ti koze aksidan ti bese. Me kan manter ti pe fer kanpagn, li dir, "Kan mo vini, mo bout tousala deor." E vreman, kan li vini, li tir tousala deor, rezilta, dimoun pe mor dan lari zordi, kamarad. Kisannla ki kriminel? Kisannla ki responsab? E zot ena toupe. Mo dir bann mwa, ki manier dimoun ena toupe al defann enn gouvernman osi malprop ki sa, kriminel ki sa? Al gete konbien zanfan pe mor. Napa nek koz lamor. Al get konbien milie dan lili pe dormi zordi, paralize zordi. Sa kalite neglizans dan larout. Nou ti pran desizion kan Ramgoolam ti la. Ti pran desizion pou ena training center isi Ebene, later nou ti fini gagne. Consultancy work nou ti fini koumans fer. Zordi sa osi finn fini. Se sa ki apel rezim Sir Anerood Jugnauth. Zordi dimoun pou vinn dir nou, pou vinn konpare. Dan nou lepok, zot pe koz metro leze. Roshi Bhadain pe koz metro leze. Se sa kouyon la, li pa ti pe defann metro leze? Kan li ti minis, to pa ti defann dan televizion, pe dir metro leze bon? Kifer to'nn kite, to'nn sove? Parski to pa'nn gagn madia pou vinn minis finans, samem rezon, to oportinis, to get to lintere. Nou, kan nou ti fer metro leze, zame Ramgoolam ti donn mwa permision met mo nene dan dosie la. Travay la ti pe fer par bann konpetan, bann inzenier. Travay la ti pe fer par bann konsiltan, Singapore Cooperation Enterprise, ki ti ena bann etranze, bann Eropeen, bann spesialis ti fer sa scheme la. Pa nou, nou pa ti met nou nene. E kan nou ti fer, mo dir li onetman, kifer zot pa montre sa plan la? Dan zournal Weekly ti pibliye sa plan la, sa design la. Boukou plas li ti elevated, li ti lor piloti. Boukou plas ti lor piloti. Par exanp, Arab Town, bann malere finn bizin kite ale. Dan nou plan pa ti pou ale. Dan Vandermes, laplipar rezion ti lor piloti. Kot finn kraz lakaz Rose Hill, Barkly lot kote, ti lor piloti, kamarad. Quatre Bornes, li pa ti oter piloti, me li ti lor enn oter ase pou pa ena aksidan. Me selman nou ti enn gouvernman dan dialog. Kan ti ena protestasion, Ramgoolam napa ti pou ezite pou amande. Mo donn ou enn exanp. Enn sinp exanp mo donn zot. Kan nou ti pe fer enn gran proze, nou ti ena kat component ladan. Enn ti ena grade separated junction Phoenix, enn ti ena enn pon Coromandel Soreze, trwaziem ti ena Ring Road Phase 2, katriem ti ena Harbour Bridge. Tou le kat ti dan enn sel proze. Tender inn deor, tender finn evalwe, kan nou ena pou alwe kontra, Ramgoolam apel mwa, li dir mwa, napa pou al delavan. Mo dir li, kifer? Li dir, tir Harbour Bridge ladan, parski ena sinkantenn fami pe plore, pe dir, mem zot gagn larzan pou zot later, zot pa pou resi aste later avek sa ti larzan la. Li dir mwa, tan ki nou pa trouv enn solision, nou pa pou al delavan. Sa ki apel enn Premie Minis responsab. Nou aret proze la. Proze arete. Enn exanp mo donn zot pou montre, e tou sa devlopman ki finn fer, tou sa plas kot inn ranz lekol, lopital, simitier e sime, okenn plas nou pa finn gagn problem, parski ti ena dialog avek bann dimoun ki ena later. Nou'nn fer Phoenix Beaux Songes, sa sime la, ti ena problem, me ti ena dialog. Nou ti pe fer Phoenix, nou ti pe fer soz, Flic-en-Flac bypass, finn ena negosiasion. Tou travay ki nou ti ena, nou ti ena leker, parski bizin met people first. Dimoun bizin par devan, dimoun bizin lor sant de devlopman. Se sa ki ete filozofi Parti Travayis avek Ramgoolam. Me get sa bann gounda ki pe fer la. Din dahade chori. Kouma dir, andher nagari, chaupat raja. Se sa. Kouma dir, ou pa kone ki pe arive. Seki li anvi li fer, ou pa gagn drwa dir li nanye. Frod, koripsion, ki kalite skandal ena pena? Eski avek Ramgoolam, Soodhun ti kapav reste 5 minit dan gouvernman? Koudpie ti fini gagne premie zour mem. Get sannla la, li toler tou. Ki kalite skandal? Ou koz Med Point enn skandal. Ou koz Heritage City enn skandal. Ou koz Smart City enn skandal. Ou koz Roshi Bhadain kom minis enn skandal. Enn deryer lot partou skandal, kamarad. Azordi Betamax. Seki pe arive, ta, aster enn kiksoz mo dir zot, enn Arvin Boolell, li pe bizin al fer kanpagn sa kalite la, e tanto kan ou ouver televizion, ou trouv Tarola devan ou. Dir mwa oumem, ou panse enn tigit, kit parlman finn vini, Ki parlman so sitiasion? Samem parlman ki ti ena Seewoosagur, ti ena Lesage, Razack Mohamed, Bissoondoyal, Jagatsingh, Satcam Boolell, Bertie David, konbien ti ena dan sa parlman la? Zordi parlman la finn vinn sitan ba, ou ena Tarola, ou ena Gayan, ou ena Rutnah, ale mem depi enn kote, ou nepli, hein? Gagn onte zordi, a sa enn madam ki'nn frekant bann droge dan prizon. Dan enn zour, 31 droge, li zwenn madam la, landime li vinn minis. Dir mwa oumem, enn madam minis ki finn al zwenn bann droge dan prizon. Alor sa osi fini rant dan parlman. Koumadir parlman finn vinn enn asosiasion de kachra, de garbage. Nou bizin netway sa. Sa nou bizin netwaye. Arvin Boolell. Kikenn kapav montre li ledwa? Kikenn kapav montre li ledwa? Travay ki linn fer dan Rose Belle, dan proximite. Li pa get nek Rose Belle, ninport kisannla ki vinn devan li. Mwa, mo ankoler enn de fwa, me zame ou'nn tann li ankoler, zame ou'nn trouv li ankoler. Me sa kandida la ki pe amenn devan ou, zordi, kamarad, mo pe koz enn kiksoz dan zournal pe pase. Mo pa pou koz long parski nou ansien Premie Minis bizin gagn letan pou adres ou. Enn kiksoz mo pe dir zot onetman, seki pe ariv Betamax. Mo pa le koz le detay, mo pa le koz lalwa, enn kiksoz mo pe dir zot. Azordi, loner Lil Moris, li an ze dan Lenn so lakour High Court. Kapav krwar, lakoz 24 milion roupi zot pa finn pey zot kosion. Azordi, enn bato pe amenn 1000 tonn lesans. Enn bato 40 000 tonn pe amenn 1000 tonn lesans. Vedir so pri freight, li vinn 25 fwa plis ki Betamax so bato. Enn bato so fre 25 fwa plis. Kisannla pou peye? Ou depi dan ou pos ou pou peye. Enn lot bato pe sort Larabi Saoudit, kot misie la ti al negosie, enn bato 40 000 tonn pe amenn 11 500 tonn karbiran. Savedir so pri pou trwa fwa plis ki seki Betamax so bato ti pou amene. Plis kan ou pe aste on the spot market, premium price bizin peye. Savedir ou bizin pey pli ser. An dot mo, 150, 200 milion roupi Lil Moris inn al dan delo. Ala sa kalite dimoun pe diriz ou pei. Si ou kraz ou lebra, ou pa al vote. Si ou pa al vote, ou enn akonplis, ou responsab pou degradasion sa pei la. Seki mo kapav dir zot, nou lapel avek zot tou, nou gagn lokazion marse partou. Nou ena kandida. Nou ena enn parti ki ena enn valer, nou ena enn lider. Mo fer enn lapel avek zot tou kamarad, enn semenn gard zot mobilize. Sirtou kan, ou kone, an pasan, mo dir PMSD, misie Duval, enn kiksoz bann abitan sa rezion la, nou marse partou. Seki ete zordi sa rezion la, momem mo gagn onte. Mo gagn onte. Mo landrwa, mo ena landrwa dan mo, mo pa le nom landrwa la, dan mo sirkonskripsion, dimoun alepok ti pe dir to sot tel landrwa, parski ti pa ti devlope. Zordi kan mo pans sa landrwa la, mo landrwa la ek sa, mo dir 40 an de sela, sa landrwa kot mwa la ti koumsa. Sa, Xavier Duval, 15 bann ane, Deputy Prime Minister, minis de Finans, zame ti lev telefonn, zame ti dir mwa, Anil bizin fer enn ti travay dan sa bann semin la. Al get sa bann semin la zordi, kamarad. E bann devlopman ki'nn fer. Les mo dir, Ramgoolam ti Premie Minis, me kan devlopman finn koumanse, anmemtan nou ti gagn koudme le minis de Finans sa lepok la, se kamarad Rama Sithanen. Lerla nou ti koumans tou sa devlopman dan sa pei la, kamarad. Nou ena, azordi nou ena Trwa Mamel, simitier 25 arpan, se gras avek Parti Travayis. Nou ena sa gran, gran semin ki nou finn ranze. 3-3 SSS isi nou ranze, modern, se gras avek Parti Travayis. Montre mwa sa trwa dernie bann ane la, se 2 roupi zot depans dan sa sirkonskripsion la. Alor pou dir non a tou sa bann bandi ki dan Government House la, parski pa bizin bliye, si pa maler ou finn vot MMM. An dot mo, ou pe dir Bérenger, korek, al delavan, fer lalians avek sa ti gopia la pou prosenn eleksion. Dir non a sa e ferm ou lizie, al vot nou kandida. Mersi bann. Mersi bann Anil. Bann kamarad, bann abitan Belle Rose, Quatre Bornes, eski ansam avek mwa, nou pran enn commitment, enn langazman, zordi la, aster la la, savedir nou pou travay, nou pou manz avek Badin, nou pou manz avek Xavier Duval, nou pou manz avek MMM ziska eleksion pou fer nou kamarad Arvin eli, wi, non? Wi! Bann kamarad, Parti Travayis, Dokter Navin Ramgoolam, li swazir the right man in the right time. Parski pei pe pas dan difikilte, e sa moman ki Dokter Arvin Boolell pe vini, li pou kre enn deklik o nivo nasional. Donk, avan nou pas kamarad Arvin, enn kamarad, enn zenes, enn zenn, pou donn enn prezan nou kamarad kandida Arvin Boolell, kamarad Khemraj. Donk, nou ena plezir, loner ekout nou kandida, kamarad Arvin Boolell. Nou lev nou pavion lao, aplodi for nou kandida Arvin Boolell. Nou dan lasours. Sours de lavi pou enn sirkonskripsion ki reflet tout Lil Moris. E azordi, isi, ena tout Lil Moris reprezante. Se sa le Parti Travayis. Parti Travayis, se pa enn parti d'enn individi, oubien d'enn fami, oubien d'enn antite. Se enn parti ki apartenir o pep. Larezon pou lakel nou met dimoun avan tout lezot konsiderasion. Nou dan enn pei ki, a enn sertenn moman, pa tre lwintin, ti ape site kouma enn lexanp de koexistans pasifik. Enn pei ki tou lemond, manm de Nasion Zini, oule et enn model de seki Moris ete. Enn pei ki fer bon pou viv. Enn pei ki investiser pena pou get agos adrwat, me li get dan direksion enn ti lil ki li dir se enn plas ideal pou investir. Dan lespas 2 an, dan lespas 2 an, kan ou get bann indis lor labonn gouvernans, Moris inn pran rekil. Moris inn rekile lor sekirite interyer. Moris inn perdi so plas ki li ti ena o nivo rezional e internasional. Sa reyonnman ki li ti ena, sa limaz ki li ti ena, sa lespri de fierte ki nou ti ena kouma enn nasion morisienn. Kan ou rasanble otour valer travayis, e le valer travayis, lerla ki ou kre sa linite nasional. Travayis nepli o pouvwar e ou finn gagn deklin. E azordi, se larmoni sosial ki an danze kan ou frenn lekonomi e ou ralanti le morisianism. Lapel ki nou fer ar tou bann kamarad isi, se signal ki nou bizin anvwaye non selman kwin e rekwin sa pei la, me a la kominote internasional. Enn pei ki pe vinn doriantasion sekter servis, odela, kouma Rama Sithanen inn dir, ki nou bizin konsolid sekter egzistan, nou bizin kapav vinn enn far. Me pou nou vinn enn far, ou bizin ena lekip, ou bizin ena leadership, ou bizin ena vizion, ou bizin ena stratezi, ou bizin ena policies, ou bizin ena proze, e ou bizin fer miz an aplikasion de sa bann proze la. Azordi, nou vinn enn pei andete, kot pena lespas fiskal pou investi dan reasfaltasion larout, konstrir pon, devlopman ki bizin pou align ou semin, tipti devlopman, larzan pena. Larzan ki bizin rantre pou ki, kouma dir, nou epanwir nou pli gran rises ki nou apel let imin. Human capital, zero plonbaz. Lapolitik, li ena so let de nobles, li ena so serye, li ena so leadership. Me azordi, ou bizin fer konparezon. Mo pa fer konparezon pou le plezir de fer konparezon. Mo fer konparezon parski tou dimoun dan sa pei la, azordi, li santi ki li pe apovri. Laklas mwayenn pe apovri. Selwi ki pena, li dan dif. Pena, ena enn klima de morozite, zis devlopman lor spekilasion fonsier. Pa lwin disi, ou ena Ebene. Dan Ebene, ti ena enn veritab demokratizasion dan le sekter de servis. Zenes pe frot zepol, pe al happy hour, pe travay, ena dignite. Bann gran gran firm ki dan informatik, ki dan sekter finansie, pe pran tors kan Parti Travayis ti la, pe al rod zenes pou met dan travay. Zordi, al get insekirite ki ena. Al get detres ki ena. Al get morozite ki ena. Sa eleksion isi la, se enn signal ki nou pou avoye. Enn signal pou enn meyer zistis sosial. Enn signal pou lanbelisman de linite nasional. Enn signal pou forz enn veritab nasion morisienn e ou vinn avek enn nouvo proze de sosiete. Kot li fer bon pou viv, kot sakenn kapav get so kamarad, e nou marse lame dan lame, nou kre enn veritab sosiete morisienn e nou forz enn veritab nasion morisienn avek enn lespri de morisianism. Lil Moris, se enn gran ti pei. Me pou li vinn enn gran ti pei, ki zordi inn vinn enn eta osean, se parski nou ti ena vizion. Se parski nou ti ena enn Premie Minis dalor, e avek so koleg dan larezion, nou ti lager pou seki nou apel Extended Continental Shelf. E responsabilite ki ti de mwa, ansam ar minis Seselwa, nou al divan Komite Nasion Zini, United Nations Convention Law of the Sea, nou dosie pase san okenn problem. Lavenir pou bann zenes, se lekonomi ver. Zordi ou pe tir kann, ou pe betonn Moris. Ki manier ou kapav koz lekonomi ver? Ki manier ou kapav diminie, kouma nou dir, carbon footprint? Ki manier ou kapav fer pei la vinn enn pei, enn referans dan seki nou apel lenerzi renouvlab? Ki manier ou kapav fer sa kan zordi ou pe konsede e ou pe sed o gro kapital ki pena enn vizion? Mo pa kont gro kapital, me si ou donn li zis lemwayin pou fer spekilasion fonsier, napa pou ena devlopman avek valer azoute. Valer azoute, se dimoun. Ki manier nou kapav amenn devlopman si dimoun pa partisip dan devlopman? Koz samem mo fer konpran. Sa eleksion la, se enn signal for ki nou pe avoye. Enn signal for pou li dir kan nou dan parlman, nou premie travay, se amenn eleksion zeneral antisipe. E ou konn bien, taler la Rama Sithanen inn explike ki nou program ete pou enn veritab political empowerment. Avan 2014, Moris ti enn santie de konstriksion, vas santie de konstriksion. Ladignite imenn, se pli gran dignite ki ena dan lavi. Kan ou ena dignite imenn, ou kapav konbat tou bann fleo, ladrog, ki pe tous nou bann zanfan. E nou, nou kone si zenes pa travay, avek sanzman demografik, ou pe asiz lor enn time bomb, pei kapav eklate. Fode ena devlopman, fode ena valer azoute pou nou kapav protez nou bann ene. Parski nou pa kapav koz sekirite, anarki de seki nou apel Leta Providans, si nou pa enn veritab fors de marse, me zame enn sosiete de marse. Setadir lopital, lasante bizin gratis, ledikasion bizin gratis, transpor bizin gratis, parski laba ki ena devlopman, laba ki ena dimoun. Nou bizin azout valer, kouma taler la mo dir, nou sekter. Nou bizin sorti seki nou apel zenerik, rant dan sekter spesialize. Prepar nou dimoun a ler robotik, a ler informatik, a lekonomi dizital, vwala sa ki nou pe koze. Mo fer enn lapel ar ou, se enn eleksion ki pou donn Lil Moris enn nouvel dimansion, donn li enn nouvel oryantasion, donn li enn lespwar, e nou le ena lespwar pou sa bann zenes la. Nou le ki nou konbat lefleo. Nou le ki atraver lemwayin ki nou ena, nou investi dan dimoun e nou bizin met dimoun avan tou lezot konsiderasion. Parski devlopman pa kapav fer si pena valer azoute, e valer azoute se dimoun ki amene. Pou sa, ou bizin ena leadership, ou bizin ena lekip. Koumsa mem nou bizin rasanble otour sa Parti Travayis la, otour d'enn nouvo proze de sosiete. Li inportan ki Moris, sa lexanp de koexistans pasifik, sa zardin ki ena tou sort kalite fler, sa parfin ki li degaze, se sa lespri morisianis. Koumsa mem kan mo marse, mo pa swazir elekter. Mo pa swazir si pa dimoun frekantab oubien pa frekantab. Seki mo respekte zot konviksion, zot prinsip, me selman mo dir zot, nou ena enn konverzans, se valer travayis. Valer travayis, lazistis sosial, lameritokrasi, lepartaz, parski nou le ki dimoun vinn avan tou lezot konsiderasion. Se sa le valer travayis. Se sa le retour aux sources. Mo ti koumanse par dir ou, nou dan lasours, sours de lavi, e nou fer enn retour aux sources, parski se lasours mem ki pou fer sours sa pei la. Se sa lasours. Nou pou ale, nou pou tous Père Laval, e nou pou dimann benediksion avek bann abitan de Père Laval. Dan Beau Séjour, pou nou ekler sa lavil la. E nou pou dir bann antreprener, donn nou lemwayin, kan nou pouvwar, program ki nou pou ena. Enn langazman mo fer, mo pankor dimann sa, ni Navin, ni avek lekip, me enn zafer mo dir ou, pou ena mari investisman dan sa sirkonskripsion la. Sa ou pou gete, mari investisman pou ena. Mo pou dir Anil, nou pou met pli boukou investisman isi ki li mete dan Flacq. Isi nou pou met investisman. E Anil mem pou fer li. Ou pou gete ki nou pou fer, nou pou sanz lavi dimoun isi. D'Ebène ziska Pierrefonds, nou pou vini, nou pou dezanklav sa landrwa la. Napa pou ena road rage kan loto arete. Pa pou ena, pou ena serenite, pou ena lazwa de viv, pou ena kalite de vi. E nou pou dir bann dimoun ki viv dan high-rise flat, nou bizin enn servis esansiel. Servis de sekirite, fode pa Moris vinn enn latour infernal, kouma nou finn trouve avek Shoprite. Li inportan nou protez dimoun. Li inportan nou ena enn devlopman, enn devlopman ekolozik, enn devlopman ki ena enn reyonnman e met dimoun o sant de tou devlopman. Mo lapel ar ou, nou enn semenn de zeleksion, preske enn semenn, enn tipe plis. Ou ena enn zarm, e enn zarm ki personn pa kapav aras sa de ou. Nou apel sa le drwa de vot. Kan ou rant dan sa izolwar la, kan ou pe rant dan lekol pou al vote, la ou kamann dir ou ki for. Ou ki for. E ou pou get ou konsians, mirwar ou lavi, mirwar ou mizer ki ou pase, mirwar ou detres, mirwar politik infernal ki zot inn amene avek tou sa politik deriv ki finn ena. Zot pa'nn kit dimoun, zot pa'nn epargne personn, zot inn touy bann institision, nepli ena lindepandans de zinstitision dan sa pei la. Si nou krwar dan enn veritab demokrasi, kot ena separasion de pouvwar, se laba ki ou pou al met ou lakrwa. E ou met ou lakrwa kot sa lakle la ete, ou dir, glwar, nou dir, glwar a la patri, nou sante Vande Mataram, ti ena pou sante. Nou sante, nou leve, nou dir, le retour du Parti Travailliste au gouvernement, li inevitab. Mo bann kamarad de toutes les couches, de toutes les communautés, ini, ralie, ralie aux valeurs travaillistes, e nou donn randevou dan le travay, dan landirans. Dan le respe des adverser, nou pe al ver enn gran viktwar. Viv Parti Travayis! Viv Parti Travayis! Viv Parti Travayis! Mersi Bann kamarad, mesaz nou kamarad Arvin Boolell, inn bizin tous leker sak abitan dan Belle Rose, Quatre Bornes. Inn bizin tous leker tou popilasion Moris. E nou dir ankor enn fwa bravo, Arvin. Nou dir enn fwa bravo, Arvin. Bann kamarad, bann kamarad, mo ti dan lanterman dan Sadali, ti ena mwa, kamarad Stéphanie Anquetil, li mem la, nou pe asize, enn madam dir Stéphanie avek mwa, li dir, avan lafin dimwa, so kas pe fini. Li dir, avan 2014, li pa ti gagn sa difikilte la. Apre 2014, sa gouvernman la pe fer li trouv zie kler. Kamarad, kan Parti Travayis ti o pouvwar, ou ti ena enn ti travay, vre manti? Ou tant bazar ti pe ranpli, vre manti? Ou lakwizinn ti pe roule, vre manti? Ou zanfan ti pe bien manze, ou ti an sekirite dan ou lakaz. Azordi, ou bizin pas mizer dan sa gouvernman la. Kamarad, sel dimoun ki kapav refer sa pei la, sel parti, Parti Travayis e Dokter Navin Ramgoolam. Prosin Premie Minis sa pei la, leve, lev ou pavyon lao, leve, tape lame, dimoun leve, leve ou pavyon lao. Dan exakteman 9 zour, lelektora Belle Rose, Quatre Bornes pran enn desizion krisial pou fer pou lavenir nou pei. Swa la, li bien kler. Taler la, ou'nn tann bann gran orater, ki li Anil Bachoo, ki li Rama Sithanen, ki li Shakeel Mohamed, ki li Arvin Boolell, ki lezot kamarad ki finn koze. Swa la bien, bien kler. Ou kone, ena exakteman enn bann ane de sela. Dimoun dir, pena koinsidans dan lavi. Enn an de sela, le 9 desam 2016, nou ti fer enn gran miting La Louise. E mo ti poz nef kestion. Mo ti dimann ou eski ou pe viv pli bien azordi. Mo ti dimann ou si pa ou ena trouve ena plis de zistis azordi dan nou pei. Mo ti dimann ou si pa ou trouve ena meritokrasi dan nou pei azordi. Mo ti dimann ou si pa ou trouv law and order existe dan nou pei azordi. Mo ti dimann ou si pa ou santi ou ena plis de liberte, ou ena plis de represion dan nou pei azordi. Mo ti dimann ou si pa lekonomi finn ameliore oubien finn anpire. Mo ti dimann ou si pa povrete finn diminie oubien finn ogmante azordi. Mo ti dimann ou si pa ou pe kapav roul ou lakwizinn azordi ek sa gouvernman la. E mo ti dimann ou si pa sa gouvernman la pe travay dan ou lintere. Li pa neseser ou donn repons parski nou konn repons la. Li kler ki sitiasion finn anpire e ki zordi, apre enn an Premie Minis Linpos ki pe skwat dan pos Premie Minis, pei la o bor de la destriksion. Zordi, li parey, on dirait enn bis. Zot inn tir kat larou plat. Manev inn vinn sofer. li pena lisans, li vinn sofer. Kontroler, razwar, inn met deor. Badin finn vann moter bis. Kan linn touy sekter offshore. E manev zordi pe kontrol bis par remote control depi lakwizinn ki pe kontrol bis. Sa pei la ki ou pou bizin viv la, se poukwa ou bizin revolte. Ou kone ena enn koze dan Angle ki dir, mo pou dir li an Angle mem. Angle ena enn koze dir, "When you are in a hole, premie zafer ou fer, you stop digging." Bann la pe kontigne fouye, zot. Azordi, par lespri de vanzans, par zot amateurism, par zot inkonpetans, zot pe met an peril non selman lekonomi nou pei, me repitasion nou pei. Deza, kan ti kas kontra Betamax, taler la kamarad Anil Bechoo inn koz lor la. Me kan ti kas kontra Betamax, li bon ou kone, dan gouvernman ena enn institision ki apel parke. Li indepandan, li donn bann konsey lor kote legal. Parke sa lepok la, letan pe kas kontra, parke inn dir zot koumsa, li pa bon, pou gagn lamerdman si kas sa kontra la. Zot kas kontra la. Kifer zot kas kontra la? Parski bizin akiz mwa, bizin akiz Anil Bechoo, swadizan ena maldonn dan kontra la. Non selman zot detrir enn lantrepriz ki ti dan lintere nasional. Ou kone, akote nou la, Sesel. Sesel ena bato pou li, pou li amenn petrol. Moris pena bato pou amenn petrol. Lakoz sa ki nou fer sa. E nou fer enn tender sa. Nou pa apel misie Bandian, li pran sa pou twa. Inn fer tender sa. Nou ti le garanti sekirite aprovizonnman dan prodwi petrolie. Azordi, ki'nn arive letan inn kas kontra? Enn det de 5 miliar roupi lor ou latet la. Lor sak zanfan ki la, ena enn det 5 miliar roupi la. Anplis, ena lintere. Lintere, kone konbien? Enn tipe plis ki 500 000 roupi par zour. Si ou azout sa, li fer apepre 74 milion. Deza lintere 74 milion. Lor la pa fini. Ou ena pou pey seki apel demurrage fee. Demurrage fee la, savedir bato la inn bloke pandan 7 zour, deza li'nn kout nou 5.2 milion roupi. Lor la, ou bizin pey fre portwer. Taler la, Anil Bechoo inn bien explik sa. Pou pey lesans lor spot price, savedir pli ser. Pou pran bato ki kapav amenn 40 000 tonn, pe amenn 1000 tonn, bizin pey bato pli ser. Ala rezilta inkonpetans, rezilta vanzans politik. Zot mem dir zot aksepte arbitrasion internasional. Mwa, mo'nn pran lapenn met enn lalwa dan Moris pou arbitrasion internasional avek enn reprezantan La Haye, sa ki mo kontak personel ki mo ena. Okenn pei pena sa, apar Moris. Zordi, olie lans sa sekter la, ou refiz rekonet enn arbitrasion de Singapour, savedir ou'nn touy arbitrasion internasional dan Moris. Fini touy li, garde la. Ala rezilta. E pa fini, pa deryer ankor la, BAI. BAI, pa 5 miliar, 37 miliar ki pou bizin peye divan la. Par politik de vanzans, zot inn detrir, zot inn exproprie, inn kokin Dawood Rawat ek so fami. Enn biznes ki Rawat finn fer pandan 30 bann ane, tigit par tigit, azordi, taler la, ou'nn tann Shakeel Mohamed ki laverite finn dir ou ki zot finn fer ar Dawood Rawat ek so fami. E lor la, pli zoli, pran so chek, silvouple, 19 milion. Pran so chek, Dawood Rawat pe dir inn donn ankor kas, mo pa kone konbien. Ferm BAI. Me kisannla ti tir zot kas? Boukou dimoun ti ena kas dan BAI. Kisannla ki tir kas? Anirudh Jugnauth, Pravind Jugnauth, so fami, ek misie Roshi Bhadain. Aswar tir kas dan labank, apre sa ferm labank, pou zot, koumsa res pandan zot, zot kas nepli ladan zot, inn fini tire. Kan mo ti rod kree Apollo, sa osi, pa'nn dir Dawood Rawat, pran klinik pou twa Apollo. Ena dimoun dir mwa, ou'nn tro donn Dawood Rawat, mo dir, dir mwa ki mo'nn donn li. La zot dir ou mem bizin arete. Zot dir ou Courts, zot dir ou Iframax, zot dir ou Apollo. Mo dir fer lespri travay. Kan li aste Courts, kisa ti Premie Minis? Paul Bérenger. Kan li aste Iframax, kisa ti Premie Minis? Paul Bérenger. Li ti gagn terin pou fer enn lotel, ena kamarad kone la, kamarad Kaznali la la. Li gagn terin pou fer lotel, li pa'nn devlope pandan enn an, ki nou'nn fer? Nou'nn ras terin la ar li. Mwa, ekout, sa kazinn li amerde ar nou tou. Dimoun kone sa, lalwa res lalwa. E kan li'nn rod fer Apollo, mo pa'nn dir David rod fer Apollo. Mo'nn rod enn klinik ki avek enn kapasite pou tret bann dimoun ki gagn tretman, pa oblize al dan Lenn, ki gagn tretman de pwint, ki zot lavi kapav sove dan Moris mem, mem li kout ser. E anmemtan, ena konpetision, pa mem group ki kontrol tou kiksoz, on va dir monopoli. Apollo, zot mem, letan zot ferm Apollo, zot dir li vo 2.5 miliar roupi. Me explik mwa ki manier zot vann li pou 700 milion roupi ek group Fortis. Pey kourtie, Roshi Bhadain bizin reponn kisannla ti kourtie. Megacom pou Omega Arc. Ou kone konbien komision peye? 4%. 4% fer ou 88 milion roupi ki'nn pey kourtie. E pou nanye, parski Apollo pa'nn vande ek Omega Arc, inn vande par lezot. Se sa, sa Omega Arc la, ti ena lot par deryer. Letan Domi demoli BAI, poz ou enn kestion. Kote parfwa nou bizin servi nou lespri. Letan pe kraz lanpir BAI, explik mwa kifer Lutchmeenaraidoo bizin pran so telefonn, telefonn Bérenger enn zour, swa de zour avan, dir, "To kone, we are getting the," mo pa pou dir ou mo la, "we are getting the bastard this year." Me kifer li bizin telefonn Bérenger? Ki Bérenger ena pou fer ek sa la? Bérenger pa dan gouvernman, li dan lopozision, li poz ou kestion kifer. Britam parey, ena komision danket, mo pa le fer komanter, me ki mem vann li 1.7 miliar mwin ser. Kot larzan la finn ale? Roshi Bhadain bizin vinn explike kot sa larzan la finn ale. Heritage City, Bhadain dir pou fer Heritage City ek so Bollywood tou, pou ena Bollywood Corner tou laba, hein? E pou fer sa dan loner ek laglwar de Sir Anerood Jugnauth, lanperer soley. Letan san per dir pe depans kas pou nanye. Aret sa proze la, me pey consultant, ou kone konbien pey zot? 49 milion roupi ki'nn zet dan dilo. Inn ale, ou la kone ki'nn ale ankor. Bhadain pou bizin reponn divan. Bhadain pa'nn fer nanye apar detrir. Li pa'nn fer nanye. Metro Express ti so seval de batay. Li ti dir li pe demisione, li pe revinn dan kat born parski bizin anpes Metro Express. Li ti kont Metro Leze, apre li pro Metro Express, apre li kont Metro Express, aster li vinn dir ou lavey eleksion, pa pou kapav aret Metro Express. E ou la, pans bien, samem dimoun ti anbras lame Jugnauth sa. Mwa, mo kone anbras lame, li anbras lame zom. Li enn instab, li enn danzere e bizin donn li enn koreksion. Bann dimoun ki ti met kas dan Super Cash Gold, ki li ti dir zot, ena dimoun dan kat born Belle Rose isi. Ena dimoun finn perdi lavi akoz Super Cash Gold, zot lamone ki finn ale. Me la, Misie Bhadain ti dir pou promet ti pou pey tou. Gouvernman pa pou bizin pey ditou. Kot inn arive? Ala premie kandida, Roshi Bhadain, li pa dan lekours li. Li pe krwar li pou gagn par 2000 vot li. Me bizin sanksionn so larogans, so inkonpetans, e li pou bizin reponn divan pou seki li finn fer kont sa pei la. Mo pou nek deziem kandida. Danesh Magai, non? Danesh Magai. Li finn deza aksepte defet li. Li fini dir, bon, mem mo pa eli, mo pou dan, mo pou touzour pa la, li pou dan sosial. Mo sirpri enn zenn, ou kone parfwa zot dir bizin met bann zenn, nou dakor bizin met bann zenn. Nou mem nou pe dir nou pou met 50% zenn. Touzour mo bizin get par deryer, kouma dir sa, hein? Me enn zenn fer enn kanpagn kominal Castries, al get garson Magai ki kanpagn pe fer toulezour kont lavil Boul Ed. Al gete. Sa kalite la ki apel zenes. Ou kone, mo fer ou rapel enn zafer. Li bon mo dir ou, parski yer la mo pe koz ek nou bann azan dan Quatre Bornes, dan nou headquarters, mo'nn realiz enn zafer. Kone boukou zafer dimoun pa kone. Mo fer ou rapel enn zafer. Dan Magai, kandida Parti Travayis an 1991, kandida Parti Travayis, mwa mo swazir li. Nou parti swazir li. Perdi eleksion, mo konpran, li al travay liniversite an deor, li al travay an Angleter. Apre ki nou gagne 1995, li kit liniversite, li vini. pe rod kiksoz, li ena koz ek Binit. Finalman, mo'nn nom li gouverner Labank de Moris. Enn dimoun ki kandida ar mwa, ki pros ar mwa, mo'nn nom li gouverner Labank Moris. Me poz ou kestion, kifer mo ti met Dan Maray deor kom gouverner labank? Ki so rezon? Kan li ti pros ar mwa. So rezon se bien sinp. Kan sa bann biye, nouvo biye, nou ti fer bann nouvo biye pou Moris, nou pa ti kone. Mo sir Dokter Banwarie osi ti minis finans, pa ti kone, parski mo'nn dimann li. Inn al met, inn al inverse, inn met tamil anba, inn met lekritir hindi lao. Mwa, mo'nn panse enn sinp erer. Ti ena kouma protestasion koumanse, mo'nn telefonn Banwarie, mo'nn dimann li, be ki'nn arive la? Li dir mwa li pa kone li osi. Li posib ki kan montre li biye la, li'nn gete, wi, me li pa pe kone sannla anba, sannla lao, li bien posib sa. Be lerla mo'nn dimann Dan Maray. Mo'nn dir li ki manier ariv sa la, aster la. Li dir mwa ti ena enn problem teknik. Mo'nn dir ki sa problem teknik la sa? Li dir mwa, kone ki'nn arive, letan pe met sa bann lekritir la, be Jean Atchouen, so zorey inpe sorti koumsa, li, Jean Atchouen. Li dir, pa dire sa bout tamil la pe sorti dan so zorey, pe desann mem pe ale. Ala lexplikasion ki Dan Maray donn mwa. Mo dir li koumsa, be, ek teknolozi modern, ek konpita pa ti pou kapav sanz sa? Li dir mwa ti pou kapav, me lerla biye la ti bizin vinn pli gro, lerla ti pou kout pli ser. Mo pa'nn tro manz sa boul la, mwa. Mo'nn ekout li, mo pa'nn manz boul la. Mo rapel enn samdi, mo telefonn Delarue ki fer sa biye la. Li dir, bon, mo dir ou enn zafer. Ler mo gagne 95, mo al dan vizit ofisiel Langleter. Delarue invit mwa pou enn dezene ofisiel avek tou mo bann dimoun ki ti ar mwa, mo sef de kabine, sekreter kabine, ti ena lezot dimoun ankor, mo anbasader, et cetera, Marine Kandasamy. Letan zot inn fini invit nou dezene, zot fer nou vizit zot mize. Dan so mize, tou biye ki Delarue inn fer pou ninport ki pei dan lemond, li'nn pibliye laba, li'nn garde bann sample. Ou pe fer letour, letan vinn kot Moris. Boug la ki dir mwa, li dir mwa, Prime Minister, li dir mwa, Premie Minis, get la, sa biye, fame biye de 20 roupi la. Lanperes. Biye la laba. Ler mo get biye la, mo dir, we, kone gagn boukou lamerdman ek sa. Li dir mwa, we, bizin rod sa lamerdman la. Mo trouv drol, mo dir, be kifer? Kifer ou pe dir mwa sa? Li dir mwa, be nou ti dir zot sa. Li dir mwa, kone, Premie Minis, kan nou fer biye pou enn pei, nou pa zis fer enn biye, nou. Nou donn zot konsey kan zot pe fer erer. Li dir mwa, nou telefone, nou dir zot, nou fer zot kone, napa fer sa dan okenn pei demokratik, ou napa met fam Premie Minis lor enn biye, papa, mem 20 roupi. Li inpe cheap mem, me mem sa. Mo dir li, an bon, zot ti dir tou. E kone ki zot dir mwa? Mo dir li, be, ou'nn dir, be zot pa'nn pran kont. Li dir mwa, non, pir ki sa. Mo dir li, pir ki sa? Li dir mwa, zot inn avoy enn boug vinn get nou. E boug la kone ki dir zot, boug la repet sa koze la, mwa. Ena temwin sa, hein? Mo pa ti tousel laba. Li dir mwa, boug la dir nou, "Look here, you are paid to print the bloody note. Nou pa bizin ou advice, print the note, dir ou fer not la ou bizin fer." Mo dir, an bon, koumsa pou gagn koze, be kisa boug la, ou rapel so non? Li dir mwa, wi, mo rapel so non, zame mo bliye li. Mo dir, kouma li apele? Li dir mwa, li apel Sir Vinod Bashia. Ala kisannla ki ti vinn menas Delarue laba. Me mo'nn gard sa dan mo latet. Letan lamerdman leve lor sa biye isi la aster. Mo dir, be Delarue ti dir mwa sa, zot donn konsey. Be ki aster la pa'nn donn konsey? Enn samdi, mo telefonn enn direkter Delarue. Li pran telefonn, mo dir li koumsa, be ou ti dir mwa ou donn konsey, be la pa'nn donn konsey, pe gagn lamerdman la. Li inn sanz bann, inverse bann non, bann mo, bann fraz. Li dir mwa, Premie Minis, nou'nn dir. Mo dir, ou'nn dir? Li dir mwa, wi. Mo dir, kisannla ou'nn dir? Li dir mwa, mo'nn dir ek nimero 1 dan labank, ek nimero 2 dan labank. Nimero 1 se Dan Maray. Mo dir li, ou'nn dir? Be ki prev ena ki ou'nn dir? Ki manier ou ti fer? Li dir mwa, mo'nn koz ar zot par telefonn, plis mo'nn avoy enn fax. Samdi la. Mo dir li, be si ou'nn avoy enn fax, fer mwa gagn kopi sa fax la. Ou kone ki misie la reponn mwa? Li dir mwa, kone ena sekre banker. Mo pa pou kapav. Mo dir, tann mwa bien, ou pe koz pa ninport kisannla la, ou pe koz Premie Minis Lil Moris la. Si ou napa donn mwa sa fax la, arete fer bien ek Delari, fini zot zes. Li dir, be donk koumsa, mo bizin fer enn demars. Li dir mwa, be samdi la, bann direkter la, partou, partou la, mo dir, gete kouma pou fer, mo bizin sa fax la, mwa. Li dir, pa tarde, li avoy mwa fax la, parski ki fer, li bizin gagn so biznes, li. Li kone mo pou met li deor la. E mo'nn gagn fax la. Prev a lapwi. Ler mo'nn kone, mo ti fer enn reynion dan Clarisse House. Mo pa anvi dir ki mo'nn dir Dan Maray, parski mo ti dimann li si pa ena lakord dan so garaz. Konpran ki mo'nn dir? E mo'nn dir li, koudpie to pe ale, parski to'nn fer sa kont enn kominote par expre, pa kone ki vanzans to'nn pran sa kominote. Mo pa per pou dir ou. Ler mo ti kone pou fer Nouvo Bie pou kout 60 milion anplis, mo ti deside mo pa pou fer Nouvo Bie, dousman, dousman nou pou sanz bie la. Be ler mo'nn kone Dan Maray, par expre, pou imilie kominote tamoul, li'nn fer sa, mo'nn fout li deor, mo'nn met Nouvo Bie, e zordi sa boug la pe vinn fer kominal, pe dir ou vot li, ou pou vote sa kalite dimoun la. Lot kandida, pa bizin koz li mem, parski li pena okenn pwa, me touzour mo pou dir enn zafer, Zach Bizlall. Parski mo tann ena dimoun dir, e, pa pe kone ki pou al vote. Mo koumans enn vot kont Zach Bizlall. Zach Bizlall, Zach Bizlall, mo fer ou rapel, ti eli an 82, pa ti depite, MMM. Be ki ou rapel Zach Bizlall fer an 82 ziska 83? Zero pwin baz. Li finn sindikalis pou bann travayer Air Mauritius, AML, et cetera. Ki zot finn resi gagne ar li? Zero pwin baz. Koze boukou. Koze la, tou dimoun kapav koze sa. Fer ki kandida bizin fer. Mo vinn ek kandida MMM aster, Neeta Jadoo. Mo pena nanye kont li. Mo trouv li enn madam desan, li pe fer so kanpagn. Mo pena nanye kont li, pou dir. Me Paul Bérenger limem, li dir ou, nou kandida ki ou pe dir ou vote la, li pe fer touris. Setadir, li pa pou kandida dan eleksion zeneral isi. Me ki manier ou kapav vot enn dimoun ki pe dir ou vot li aster la, me li pa pou kandida eleksion zeneral? Arvin Boolell, li dir. Li sagrin, li kit laba. Me li pou kandida isi e li pou res isi mem pou defann nou lintere. Paul Bérenger inn perdi an 83 isi mem. An 83, li rant par linpos. Zot abitie rant dan linpos, sa bann la. An 87, li pa mem rant par linpos osi. Aster li pe dir ou vot so kandida touris. Mo poz ou enn kestion, servi ou lespri. Ou'nn swiv eleksion. Eski MSM kapav al tousel dan enn eleksion? Ou kone, mo rapel, mo papa Sir Seewoosagur Ramgoolam, mouran dan Redwi, pre pou mor, ena eleksion minisipal. Zot gagn bate dan tou le sink minisipalite. Gouvernman MSM, PMSD, tou ti ansam, mo krwar. Letan eleksion fini, anonse ki Anerood Jagutpal pou vinn koze lor televizion. Mo ti aste enn ti televizion, mo met dan lasam mo papa pou li pa bizin deranze, li ti pe gagn difikilte marse. Li dir mwa, ale, nou gete ki li pou dir. Letan li vinn lor televizion, ki li dir? Li pa dir ki, be bon, nou perdi, be mo'nn ekout laparol ki zot pe dir, nou aprann bann leson. Pa dir sa, li. Li dir koumsa, mo fier, mo'nn met Parti Travayis dan poubel de listwar. Kouma li dir, li met Parti Travayis dan poubel de listwar. Ou kone mo papa ki ti fer? Li dir mwa, tengn sa televizion. Li dir mwa, get sa kouyon la. San Parti Travayis, li pa pou kapav vinn o pouvwar. Zame li pa pou vinn o pouvwar. E 83, e 87, pardon, mo papa inn fini mor, be li bizin tom lor lipie Parti Travayis, Sir Satcam Boolell, pou li refer gouvernman avek PMSD an 83, an 87. An 91, samem Bérenger, me ou rapel, pe koz bel, bel prinsip la. Ou'nn trouv enn Paul Bérenger aksepte enn job kom adviser lor dezarmeman? Ki dezarme, to pou dezarme, zarm pena pou ena dezarme. An 91, li fer lalians ek MMM pou li resi, MSM. An 95, kan li al tousel, ki arive, karo kann. An 2000, zot koz reifikasion de la fami militan. Ki fami militan? Jugnauth inn vann Bérenger, Bérenger inn vann Jugnauth, me zot refer inifikasion, sa fami sa. Gagn drwa. Zot gagne. Me MSM bizin fer ek MMM. An 2005, zot res ansam, nou fout zot enn rakle mem dan isi, dan Quatre Bornes, 3-0, nou ti gagne, ramas lame anpli. Mo fer ou rapel selman, eleksion parsiel Moka, Saint-Pierre. Pinokio, gras a Parti Travayis, ek mwa rant dan parlman. Ou kone, enn lisien, enn lisien, ou donn li enn bout lezo, li rekonesan. Me sa papa la, papa ek piti, Pravind Jugnauth, Anerood Jugnauth, ou donn zot laviann osi, zot napa rekonesan. Zot mord lame ki donn zot manze, sa kalite ni makadam la sa. Zot pran 19 milion ek Dawood Rawat, me zot touy Dawood Rawat mem. Al gete ki zot fer ek bann dimoun, mo pa le dir. Misie Benson kapav dir enn zour limem. An 2010, MSM fer lalians ek Parti Travayis, premie fwa fer lalians ar zot la. Mo les zot rant dan sa vagon la. Nou trin parti Frans, zot dan vagon. Me apre ki'nn arive? Apre enn ti letan, problem Med Point leve. Letan problem Med Point leve, ki ti arive? Mo dan mo gouvernman sa. Lika koumans enn lanket. Anerood Jugnauth dir mwa aret lanket Lika. Mo'nn dir li, mo minis inn deza gagn lamerdman avan, Bodina ti avoy enn fax, inn gagn lamerdman. Kishore Deerpalsing finn gagn lamerdman. Vishnu Bundhun ki inosante zordi, inn gagn lamerdman. A lepok la, mo ti fer zot demisione, mo pa ti interfer dan Lika, e mo napa pou interfer dan Lika. Ou kone ki ti dir mwa? Si ou napa aret sa lanket la, ou gouvernman pou tonbe, pou gagn boukou lamerdman. Mo rapel, sorry, bann madam, mo ti dir sa koumsa. Mo dir li, zom inn fer pou gagn lamerdman, pa'nn fer pou asiz dan lili sa. Si mo ti aret lanket la, kouma zot fer la, tou zafer pe toufe pou zot. Be mo ti pou korek. E ki Anerood Jugnauth ti rod fer? Parski lot zour la, ler mo'nn dir mo pou pas enn lalwa anti-transfiz. Zot dimoun mem ki avoye, mo kone ena enn lekip ki pe travay laba dan Sun Trust. Zot dir, be Ramgoolam pe dir li kont transfiz, be li osi ti pran transfiz. Mo pou dir ou enn zafer. Laverite res laverite. Letan mo'nn refiz aret lanket lor Med Point, dan mo labsans, zot demisione. Apre, Anerood Jugnauth ki'nn fer depi dan Redwi? Mwa ki nom li prezidan la, hein? Li pe rod fer koudeta depi dan Redwi li. Li pe amenn bann travayis, li pe fer koz ar zot, pe rod aste zot, pe ofer lamone pou zot sanz zot vot, pou met mwa an minorite dan parlman. Me mwa, mo felisit sa trwa dimoun la. Patrick Baboola ki la, Mireille Martin ki la, avek Jim Seetaram, ki'nn refiz rant dan koudeta. Zot dir enn gouvernman ki finn eli par lepep bizin gagn bate par lepep, nou pa pou aksepte fer enn koudeta ek enn premie minis ki finn eli. Se sa ki zot res ar mwa. Me aster la, ou trouv MSM kapav al tousel. Ki reste? Parti Travayis? Tan ki mo la, napa lakestion avek MSM. Pa kestion. Relev sa bann dimoun la, remet zot dan pouvwar, pa kestion. E si pa mwa, kisannla reste la? Si pa res Parti Travayis, PMSD. PMSD, samem Duval ki finn imilie par MSM, samem Duval ki MSM ti pran so papa, ti rod pann li, sa Gaëtan Duval. Ou trouv aster la, li pa pou ena lamour prop, li pou al mars ek MSM, mo pa trouv sa, mwa. Ki reste la? Res MMM. Res zis MMM la. Paul Bérenger, si ou pa konn li, mo pou dir ou, li get zis pou li. Li fou pa mal ek leres li. La, li koumans dir, ou pa trouv langaz la, li koumans dir, mo espere Pravind Jugnauth, Premie Minis, ek Hanoomanjee resezi zot. Bann la pe fane, to dir resezi. Ki to anvi donn zot serom? E la, li koumans donn enn lalis la. Parey kouma toultan li fer, li ena enn lalis ki bizin netwaye kot MSM. Ki lalis la? Roshi Bhadain, Roshi Bhadain deor. Ravi Yerrigadoo fini deor. Raj Dayal, Raj Dayal, li res apandan, li pa ankor konpran, li apandan. Ziska ler li pa ankor konpran. Shaukatali Soodan, lesklav, inn deor. Tarola, non? Lalang. Mo pa ti kone se pa so sirnom, Tarola, se pa so prenom, Tarola. Me mo kone li Lalang. Lalang pou deor. Ravi Ratna pou deor, dan lalis la. Seesankar pou deor, Seesankar li minis, mo krwar, sekter finansie. Enn zour kamarad Rama ki dir mwa sa. Li zwenn bann biznesmenn, li pe tir bann ti kart, li pe donn li. Dan so kart, li mete li dan sekter finansie pandan, li dan offshore pandan 30 an. Granmer dir li, "Beta, kofi pa ti existe 30 an de sa." Ki 30 an de sa? Ram Partab, li dan lalis. Ragoobar dan lalis, tousala pou deor la. Hanoomanjee osi dan lalis. Pran Kasman Toura, li osi dan lalis. Boyka sa definitivman dan lalis. Bambara. Kapav ena ankor mo pe bliye, ena enn pake dan lalis la. Ki manier ou kapav explike bann dimoun ki met kas dan Super Cash Gold? Ki manier ou kapav explike Prakash Mantoura, ki manier so frer, li enn tayer, sa osi pa enn tayer normal, li met zis bouton, li koud zis bouton. Dan li koud bouton, li gagn 100 milion roupi, plis ki 100 milion roupi, li met dan Super Cash Gold, e li gagn so kas tou li. E lor la, ML, so Ivan, so Jumai, so Jangir, so, tousala pou deor divan la. Me enn fwa Pravind Jugnauth fini met seki ena pou mete deor, lerla Paul Bérenger pou negosie sa, li le gagn eleksion isi la. Li, zot tou anvi, Arvind pa li. Zot anvi kandida Parti Travayis, pa li. Zot tou kont Parti Travayis la, hein. Pourtan gouvernman se MSM. Li pa met kandida, me pou fer ou kone par deryer. Pe dir al vot MSM la, hein. MMM, pe dir la, pe donn mo dord la. Al vot MMM, bizin anpes kandida Travayis gagne, bizin anpes Arvind Boolell gagne, fode pa Parti Travayis retourne. Ala seki zot pe fer. Me enn fwa, ou trouve ki pou arive, mo dir ou ki pou arive la. Mo osi mo'nn koumans konn gete aster. Ler mo gete, Pravind Jugnauth netway sa bann la, netway zot, lerla Pravind Jugnauth koumans negosie ek Paul Bérenger, lerla Paul Bérenger pou dir ti kretin vinn ti frer, revinn ti frer ankor. Lerla li pou dir ou dan lintere siperyer de la nasion, zordi nou bizin anpes Parti Travayis pran pouvwar, lakoz sa mo pe fer lalians MSM, MMM. Si ou vot pou kandida MMM, se enn vot pou MSM. Si ou vot pou Neeta Jadoo, se enn vot pou lakwizinn MSM ki ou pe vote. Sa ki ou bizin rapele. Se pourkwa ou bizin vot pou lariptir. Parti Travayis, mo'nn koz riptir. Ena dimoun dir mwa ki ete sa riptir la. Mo dir, be dousman, dousman, ou bizin ek so koste, mo pou explike, mo dir, seki ve dir, li pa pou parey kouma avan. Seki ve dir, bef pou aret travay pou souval manze, konpran bien ki mo pe dir ou. Seki ve dir pou aret anpes bann ti antreprener, kouma Raman dir taler la, pou fer vinn zot vinn bann akter dan lekonomi. Fode pa enn sel group ki kontrol lekonomi Lil Moris. Sa ve dir fode aret MRA anmerd bann ti antreprener, enn ti biznes ou pe fer, li pa merd ou gramatin tanto, pe donn ou long, long lalis, explike kot ou'nn gagn kas, bann gro kapital pa pe gagn okenn let zot. Sa ve dir arete gagn bann tax benefis, kouma Raman dir, pou bann gro e bann tipti bizin pey tax partou. Tou zafer ki ou fer, ou bizin pey tax. Sa ve dir, riptir ve dir arete donn dimoun travay par depann si pa ou dan lakwizinn, si pa ou fami dan lakwizinn, si pa ou marye dan lakwizinn, si pa ou kouzin, kouzinn dan lakwizinn. Arete sa zistwar la. Sa ve dir osi arete bann monopoli, les lekonomi ouver, les lezot akter rant dan lekonomi Lil Moris, ou pou bizin gagn drwa partisip dan lekonomi. Sa ve dir aret kontrol bann institision e protez klan familial. Get kamarad Brian Glover la, mo pe redir sa divan li. Mo nom li dan Komision Oportinite Egal. Ler mo nom li, mo dir, to pa get figir, to pa get dimoun, mo kone fami, minis, pa minis, nanye, fer to travay drwat, parski mo le meritokrasi. Mo le ki enn dimoun gagn so travay, kan zanfan ou'nn avoy li lekol, ou'nn avoy li liniversite, li'nn gagn so diplom, fode li gagn so travay lor so merit, pa parski li tel kouler, li tel kominote, oubien li konn tel dimoun dan lakwizinn. E mo kapav dir ou, Brian Glover fer exakteman sa mem. Li finn apel de minis dan mo gouvernman. Mo bann minis la vinn get mwa, dir mwa, get bez la, get Brian Glover pe apel nou. Mo dir, bizin ale, papa. Si ou'nn fane, ou peye. Zot ki'nn arive zordi, Equal Opportunity Commission inn, on va dire, ferme. Pena nanye, pa pe trouv nanye mem li. Tou kann fini arete la mem la. Me pe pey li selman. Riptir ve osi dir, bann ki'nn kokin kas dan Moris, inn met dan offshore, partou, partou. Rapel ki Lutchmeenaraidoo ti dir kan zot ti pe met ar li zafer lor, minis de finans pe fer spekilasion lor lor li. Li'nn pran loan pou aste lor. Ou pe rod loan pou lakaz, pa pe gagne, li'nn gagn loan pou aste lor li. E li pa pey nanye. Li pa donn garanti. E letan zot menase, ki li ti dir? Li ti dir, "Get sa, mwa, mo pa pou dir, mo pena kont offshore dan Hong Kong, mwa." Kouma li'nn dir sa, Anerood Juggun tom lor so lipie, aret koze piti, to pe gagn vinn minis ankor, minis zafer etranzer, mo krwar li ete la. Bondie kone parski li vinn etranz. Li pa kone, li pa minis zafer etranzer. Zot pou bizin reponn bann kas ki zot tire depi dan Moris, parski mo'nn dir ou taler la, Heritage City, bann konsiltan, bann zafer ki'nn fer la, lor metro leze, Metro Express. Zot inn donn enn firm ki'nn kondane par Nasion Zini pou koripsion. Nou kone kifer pe prese pou fer Metro Express la, sa enn kou la. Kan mwa, mo ti rod fer metro leze, ki diferan ar zot, ki ti fer? Pravind Jugnauth ekrir Modi. Modi dir, pa les to minis vinn la, pa pou fer sa proze la. Jugnauth ti dir, tan ki mo la, napa pou ena proze. Ki'nn arive zordi? To santi ki loder ki'nn fer twa fer Metro Express vini sa enn kou la? Ki loder ki'nn santi sa? Dan lakominote indou, zot kone sa. Ena dimoun telman kontan kas, kan li pe mor, so pran pa pou ale sa. Ou bizin pran lamone, met dan katori, fer sofe, lerla donn li bwar, lerla so pran pou ale. Samem pe arive isi la. Zordi zot ti dir, pa pou les Moris, pa pou ena zougader, pa pou ena kazino, pa pou ena gambling. Zordi ki manier PMU pe gagn tou PMU. E kone ki danze ladan? PMU, se pa Lottotech sa. Pe pran kas Morisien, pe avoy deor. Tousala pou bizin reponn divan. Enn lot zafer mo pou dir, mo'nn remarke. Mo'nn remark dan lakour ki pe arive. Rakesh Gooljaury inn bankrout, li enn somer. Me selman so biznes pe roule. Li pe kontign gagn mem li. Lor pretnwar la, mo donn ou enn garanti, mo pou gete ki manier mo pou fer sa. Arete dimoun servi pretnwar, pou bizin arete sa dan Moris. Nou pou arete sa, fer toler bann baron ladrog. Anou, Pravind Jugnauth dir, mo pou san pitie kont ladrog. Me selman Dewdane tou dimoun. Gowreesh finn fer li amenn ladrog dan bann silenn. Veeren Peroumal, inn gagn remision kan pa ti gagn drwa gagn remision. Tousala korek sa. Nou pou aret sa tolerans zero pou ladrog. Riptir ve dir enn nouvel sosiete. Pa lakwizinn ki pou roule, ou ki pou roule. Ou kone, repitasion Moris inn fini la. Boukou dimoun pe dir mwa. Nou lavwa nepli konte, nou enn ti pei. Me selman mo ti ena bann kontak internasional. Arvin Boolell ti mo minis zafer etranzer, partou nou'nn ale, li kone ki mo pe dir. Prezidan Lamerik vinn get nou. Pe pase, li arete pou koz ar mwa. Hillary Clinton parey. Tony Blair parey. Gordon Brown parey. Cameron ti parey. Nou bizin ki nou lavwa konte. Get la, mo pou dir ou enn zafer. Prezidan Lamerik, Donald Trump, li'nn mal avize, li pe deklar Zerizalem kouma sant Izrael, kouma kapital Izrael. Se enn provokasion kont bann Palestinien, sa. Se enn provokasion ki bizin kondane for. Pa gagn drwa aksepte sa. Pravind Jugnauth ki reponn, mo pa fer komanter la, mwa mo krwar dan de zeta, pa de zeta. Sa mi ti apel poupet Doukia sa matin. Eleksion parsiel, li pa enn eleksion parsiel, se lavenir nou pei ki nou pe zwe. Rapel 2003, letan zot ti met kandida, enn ti rod met Dev Manraj, Dev Manraj gagn beze dan koripsion, alegasion. Lerla met enn lot kandida. Deziem kandida, sa enn kou la, inn al kokin, shoplifting dan soz li, dan supermarket. Lerla met trwaziem kandida, kisannla, Prakash Mamtora. E ki Bérenger ti dir, samem pou nou minis de finans. Ou realize si minis de finans, ki ti pou arive? Si so frer pe kout bouton de 100 milion, be li ki li ti pou fer kom minis de finans? Azordi, sa gouvernman MSM, ML ek transfiz pa oule viktwar Parti Travayis. Zot pa le viktwar Parti Travayis parski zot kone sa viktwar Arvin Boolell ek Parti Travayis le 17 desam la. Samem sounami sa. Samem ki pou fer zot tranble dan sann tras. Zot finn swazir 17 desam, mem Bérenger inn dir sa. Mem Bérenger inn trouv sa. Zot finn swazir dat ki Sir Seewoosagur so lekor ti brile. Me mwa, mo pou dir zot randevou le 17 desam, nou bizin bril sa gouvernman transfiz. Ou kone, sel parti ki vreman nasional, kouma kamarad Toda finn dir ou taler la. Kan mo ti nom li lemer, mo pa'nn dimann li ki kominote li ete, mwa. Nou finn toultan lager pou lazistis. E mo pa krwar, mwa, mo ena mo pedigri, mo kapav dir ou, ki mem kan lang oryantal ti fer, mo ti opoze parski ti fer diskriminasion kont zanfan kreol, mo ti dir non, mo napa pou vote. Mo pa per pou dir li. Nou toultan, mo dir, nou sorti dan diferan kominote, diferan pei, kontinan. Me zordi nou dan mem bato, sa bato la apel Lil Moris, enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi. Bann kamarad, nou res mobilize. Nou res mobilize ziska le 17 desam, ziska 6 er, pou nou kamarad Dokter Arvin Boolell eli. Fode, apartir zordi la, nou koumans travay pou nou gagne. Nou fet laviktwar isi, dan Lasours, avek zot, ansam. Viv nou kamarad Dokter Arvin Boolell. Nou remersie tou bann kamarad ki donn koudme pou sa kongre la. E randevou, randevou le 15, kongre le 15, Belle Rose. Kamarad, randevou Belle Rose le 15, e dan laviktwar le 17. Le 17 mo maler, le 17 mo mizer. Asize, manze, bwar, koze, riye, bwar, mwa dan mo leker. Le 17 mo maler, le 17 mo mizer. Asize, manze, bwar, koze, riye, bwar, mwa dan mo leker. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. Le 17 mo maler, le 17 mo mizer. Asize, manze, bwar, koze, riye, bwar, mwa dan mo leker. Le 17 mo maler, le 17 mo mizer. Asize, manze, bwar, koze, riye, bwar, mwa dan mo leker. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, parey mo revini. Osi lontan ki nou pou panse kom fanatik an kominote, osi lontan ki nou pou panse kom fanatik an kominote, pa pou ena lape, pou ena lamizer, pa pou ena lape, pou ena lamizer, nou pa pou kapav sov nou boner, nou pa pou kapav sov nou boner. Lame, pran mo lame, lame dan